Kissamassa na jīvitaṃ, kissaṃ saddhammassavanaṃ, kisso buddhā na uppādo. Ecche May major 19 tarik, robibar dinot, 2024 bojorot, Tuisong 2 ba Ziro Adamor elakat ei Mahabodhi Residential School-or elakat je Mahabodhi Temple, ei punyo pholabot ekkan hoda hobar agedi, poille Tothagoto Sommok Sombuddhor uddecche noto sire bondona janei, ar iyot uposthit songhor moddhe songhor prodhan sroddheyo Priyodarshi Mahathero Bhantereyo sosroddha bondona janei. Se loge serohittettun ecche uposthit Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho, sei Bhikkhu Songhor uddecche sosroddha bondona janei. Iyot je nirukko amar Tuisongpur Ziro Adam aro Tuisongpur 1, 2 jara jedukko manuj eccho, Tegili Bagottun jedukko manuj eccho, jara jara sikkito mohol, tomar uddesseyo mor man somman ebong hojpana, ar iyot jedukko Buddho dhormo obolombi, Buddhor dhormo hoj peye, dhormo gom peye, punyo hoj peye, punyo gom peye, upasok upasika brindo, tomar uddesseyo mor moitripurno ashirbad. Ar iyot jedukko iskulor satro satri, tomar uddesseyo mor moitripurno kamona, tomar bobishyot ujjol ok. Ittun bej hinade tomar ujjolottun ujjol onei oi, tomar odur bobishyot dol onei oi, tomar jibon jabon, dharmik jibon jabon, paribarik jibon jabon, bekkunor suk mongol ok, ei kamona gurinei guri di ekkan badi guri hinade hoda hobatte mui arombo gorongor. Somoy do bohut hom, 10:15ta bajje. Bej lamba suguro guriyo no hom. Ecche amar ei punyo holabo main uddesho olode ei Mahabodhi mondiror udghaton ba inauguration, sei loge hinade mondir utsorgo, utsorgo mane bhikkhu songhore sei mondiror, mondirenor bhikkhu songhor uddeshe dan gorana. Ekka agedi amar Dangu Sudip Chakma ei mondiror je hoto kosto bitto gurinei guri ei mondir gori je utti, ei tar hoda te hoi jeyegoi. Jai hok, ecche je ekka agedi je mui gathabo te pat gocchong, kisso manusso patilabho, kisso majjhana jīvitaṃ, kissaṃ saddhammassavanaṃ, kissaṃ buddhāna uppādo. Ei pittimir moddhe Buddho utpotti ona ba Buddho jormo lona otibo kothin. Sei loge kothin aro hi, sei sodhormo srobon gorana. Te sei jagat ami je manuj ijebe jormo loye, manuj ijebe jormo loinei sei Buddhor utpotti pittimit 2000, 2500 bojoror age Tothagoto Sommok Sombuddho utpotti oye. Sei loge ikkunu sei dhormor hinade achar achoron guribatte, ami dhormo srobon guribatte amar jibonor moddhe sujog oi jeyegoi. Te je thik todrup ecche ei je Mahabodhi Residential School jen gori utte, iyenor amar ekkan khuboi tojong pulor adammegunore no hom. Goda Chakmar, hinede Mizoramor Chakmar elakar manuchunor, puo sabagunor ekkan gom, ekkan education pebar ekkan sikke sujug oi jiyegoi. Te sei loge ikkunu ei mondir je hi hoi, establish olo, te sei satro ar adamme para je ekkan moral education pebar ekkan hinede sujug oi jiyegoi. Pittimir moddhe hoto jone hoto hi hobak, hoto jone hoto ninde guribe. Amar Dangu Sudebiyo hoi je osto logo dhormor loi loi ei pittimit hinede amattun baji tha pore. Osto logor dhormo hokke hinede amar nibaron obo, jotokkon jekke ami hinede nirban sakkat guribong. Dugor mukti nirban jokke pebong, sekkei amar osto logor dhormottun nibaron obo. Lab olab, jos ojos, ninde prosongsa, suk duk, iyeni theboi thebo. Te siyenir moddhedi judi ami amar nijor haman kormogan judi ami guri jei pari de oi, tale amar jibonanor success, amar jibonanor ei manusso jibon panar ekkan sarthokota. Pittimir moddhe to hoto Tothagoto Sommok Sombuddhore porjonto ninde gocchon. Hoto jone prosongsa gocchon, hoto jone ninde gocchon. Bekkune jara jara lega parok, jara jara hi nang hoide se Buddhor hoda sunno, Buddhor kahini sunno, bohut ecche te 45 bojor dhormor prochar je guri jiyegoi, sei 45 bojor dhormo prochar guri jade, tare hi ninde no goron na? Prosongsa gocchon, ninde gocchon, hoto kichu, hoto kichu, hoto jone hoto ki hoi jiyegoi. Te Buddho hi se tar dhormogan, tar sikkegan no sigenei ba ada podot tho guri thoyeni no thoi, karon ei pittimir moddhe jotokkon porjonto ami baji thebong, janye joto sikkito oi na keno, joto osikkito oi na keno, sikkito oleyo sibero hinede se osto logo dhormor moddhe hinede amattun baji tha poribo. Osikkito oleyo se osto logo dhormor moddhei amattun hinede baji tha poribo. Senottei amattun ama kormogan guri jana obossoi hinede ama nijor nijor kortobbo. Karon Buddho dhormogan emon je noi je Issor, Bhogoban, Allah, ja de hinede Bhogobane gotte, bhagyor ugure, hi hoi, bhagyo tele pem, bhagyo no tele no pem. He, ei hoda no, bhagyor ugure noi, Bhogobane ja dibo, Bhogobane ja di, Issore ja di, Allah ja di, ei ugure nirbhor noi amar dhormogan. Te amar jibonano thik todrup, thik sedanni. Amar Buddho, Tothagoto Sommok Sombuddho hinede amar je sikkegani dijeye, iyeni olode amar kormobadi dhormo. Yang kammang karissami kalyanang va papakang katassa dayada bhavissami. Ami je je kormo guribong, kusol ba okusol, pap ba punyo, se kormor daitto hinede je ami sei kormoganei amare hinede odur bobissote amar destination-an thik guri dibo de, ami nije thik guri dibo de. Ei je ei mondiror moddhe judi amar Dangu Sudip te judi protyabiddo no guri manye hone hi hodon, hone hi no hodon, senire judi hinede te han padi suni denede, senire judi uttor di di thedo, ecche ei mondiror sabar tole ami ecche ei function, ei punyo kormogan guribar sujug no pelong. Senotte amattun olode begottun hinade amar sinte bhabona gora puribo de, mui hi kormo gorongor, hi ham gorongor, hone hi hodon, hi no hodon, amattun seni sunona dorkar nei. Joto manjor hoda sunibo, ami joto hone hi hobo, hone hi no hobo, seni judi suni thele amar nijo kormogan puri pebelong ami. Amar nijo kormogan hinade je amar kormottun je kormo gorana age, se kormogan hinade mui guribatte hinade mui hinade disa are ba pottan are jemboi. Oto gom ham, gom uddesho hinade lambong mui. Manjo hinade hono karon Ekkan hingede hoda agede, punyo kormo gotte jotokkon bada no poribo, totokkon punyo kormo success oi no pare. Ecche ekkan hoda, iya, hi hoi, iya, jikuno sorkar pittimir moddhe, ecche mane Bharodor moddhe sorkar birodhi dolo thai, hi hoi, sorkaro dolo thai. Sorkare je salade mane birodhi dol judi no thedo, sorkar ja icche ta guri gelun de. Ar jen mone hoi sen guri gelun de. Te birodhi dol thanar karone hinade sorkare te hinade oiya gom noi hamaniyo guri no pare. Te hamakkai aro gom noi ham golle hinade sorkare to birodhi dole guribo de. Thik todrup amar jibonor moddheyo hinade obossoi ekkan bada bigno iyeni tha poribo. No thele magen ami disagan hinade amar hi hoi aim and object an amar hinade success no obo. Karon ami hoito hono jone birud no golle ami ja icche tai guri guri pari hinade amattun mono manosikota hinade ei jebo goi. Te senotte ecche je ei success oye, iyenore hinade mui ashirbad gorong ama Dangu Sudip ega mone ega chitte de. Jei ega mone de tara haman te hinade hono hissu ham hi hoi, hoda barta hanot no borei, seni uttor no di, te haman de guri de ittu hinade ekkan, te hi hoi, ham success oi gelo goi, iyenore hinade mui Buddhottun prarthona guri dong, ar bhikkhu songho pokkottun ashirbad dong, aro ittume tar hinade monor dojjo, sojjo, ittume hinade ejokkoi, aro ittume unnoti, unnoti ham hinade guri paro, iyen hinade mui bhikkhu songho pokkottun ashirbad mui tar ugure hinade moitri chitto loi hinade bile dong. Te ecche satro satri gunor uddesho guri hinade honne, edok bilon song tumi, karon ei Mahabodhir uddeshogan to hinade tumi ekka agedi je sunila, sei Mahabodhir uddesho, lokko uddesho, aim and object, siyen hinade tomare to bekkune amar Dangu Sudibe hoi diye. Te ikkunu olode tomar, tumi je jidukko satro satri ago, tumi olode jador, dhormor ekko merudondo, backbone. Odur bobissote tomar ugure bek kichu nirbhor guribo. Ecche je ei mondiren je utte tumi je Mahabodhi Residential School-ot theinei thei porasuno gurinei guri je education ba porasунor gyan buddhi je por, iyen olode sikker gyan buddhi. Hi hoi? General education inede sottun potte. Te ikkunu tomar ekkan aro ekkan ine dol sujug inede udi jiyegoi, iyen olode moral education-or pebar ekkan inede tomar sujug inede ei mondiren, ei mondirenot boinei boi moral education pebar ekkan inede sujug inede tomar gori utte. Manuj bana bile general education sikke loi loi manuj ijebe inede pittimit baji thana hubei kothin oi darai. Karon jotokkon porjonto moral education inede sikkegan inede no pebo, sedokkon porjonto manuj general education siginei sigi, bana den general education joto degree lodo satte, general education siginei sigi manuj jibon japon gotte oti kothin oi darai. Killai? Tara sekke inede monanore inede tara sthir guri no paron, monanore bujei no paron. Bana general education loi inede monanore bujei no pare. Borongso bana general education sigi sugoi jodi manuj inede degree holder ba inede birat ekko manuj oi jai oi, tar naki ohongkar inede bari jai oi. Jodi moral education no pele inede tar ohongkar inede bari jabo goi. Jodi moral education an jodi inede tar general education loge loge jodi inede te se moral education an jodi paide oi, sei manuccho cool and calm inede tar jibonanot inede ei jai oi. Tar choritro, tar daily life-ot tar inede se cool and calm, santo, chitto, norom, bhodro, nomro, ei bekkani sei manujor moddhe inede ei jai oi. Te senotte ecche huboi huji amar sigon guri adam oleyo, ikkunu amar adamor moddhe Sutojo Phulor adamor moddhe diyen mondir, Iyen do actually mondir hijebeyo ami loi pari. Ditiyote amar ekkan je next, je young generation jara satro satri je agon, taratte inede moral education center inede ijebe inede ami inede mani loi pari. Bana mondir, mondir golle heno noi, siyenor hinede amar mondirenor sei moral education an jodi inede ami utilize guri no paride oi, sale bana mondir, mondir ijebe thebe jebogoi. Ei je tomar, ei je satro satri gunor uddeshe tumi je tomare ekkan guri hoda hom, ei je tumi je Mahabodhi Residential School-ot je poro, Mahabodhi mane hi? Mahabodhi, Maha mane birat, great, Bodhi mane knowledge. Je Tothagoto Sommok Sombuddho, Buddho Goyar, Urubila nogorot tinede Bodh gajo tole Sombodhi, Sambodhi lab gocchede. Sombodhi mane hi? Birat sorboshrestho gyan lab gocchede. Bodhi mane gyan. Ei tomar Mahabodhi school-or nangan dole guri hinade Ingrejidi Bangla great knowledge. Sei jagat tumi hinade je porasona gorelli, tumi tomar kormophol otit, otit jormor hoito tumi khuboi punyoban, punyoban, punyoboti. Jara satro satri agon, tumi ei sujukko porasona guribar sujukko, aro sei loge general knowledge-o loge loge tomar moral knowledge-o hinade pebar sujukko hinade tomar udi jeboi. Ama amolot to noi, ama amolot to no pei. Ama amolot khub sekke do ami mor sikke guru je hi hoi, primary school-o sikke guru, amar dangu Rajesh Babu, Diltu Babu, tara hinade mor sikke guru tara. Tarattun lega pora sigine sige je ei tomar mujunge segarot bole tumi agode madit boi, tomar mujunge segarot bole hinade lamba lamba hoda hongotte. Judi tarar sikke dikke no pedung, mui ittur porjonto hinade mor jibonan gure tuli no pailungun, dhormo podot, dhormor gyan, dhormor podot adiber hinade sujukko pelung no pelungun hono thik thigina nei. Kena je tumi je tomar hoto je bhaggo, tomar hoto je punyoban tumi, otit jormo oti punyo goccho bilinei, je tumi ei iskulot dole dale porasona gurinei guri, sei loge dhormo sikke, dhormo niti achoron sigibar sujukko hinade tumi sei sujukko honodin no areba. Karon ma bap amare bana jormogan di paronne. Jormogan dinedi ja kichu poredi amar jibonanot background support guri paronne. Siyen olode background support-tan tara amare guri paribe, kintu nijor jibonan gori tulona olode ekmatro nijor adot. Bana bile kormophol age, otit jormor kormophol, kormopholot thele lega pora parilung, otit jormor kormopholot thele no parilunge, siyen noi, chesta gora poribo. Chesta gora poribo. No doubt, otit jormor kormophol lage, kintu otit jormor kormopholor loge loge ei jonomoro hinade chesta, aim and object, iben hinade lagibo. Jemon ikko aam gaj, aam gajot hamakkai aam gaj duri, ami duribe, aam gaj lagelung, aam gaj lagele hinade hono hissu noyo silung, noyo hissu lagei dilung, amne somoy ele, somoy ele aam duribe noi. Se aam gacchore bohut hissu nile tare te iya hi hoi chesta gora puribo, tare pani de puribo, gire tengera de puribo. Sekke te hinade te dangor oye te aam dibo goi de. Thik todrup amar jibonano senne bana otit jormor hinade kormophol bili, hinade kormopholan bicches gurinei otit jormor kormophol thele amne hi hoi pass gurim. Lega no made si ole, lega no made si ole pass goroni. Honodin pass guri no paribe. Ei jonomot chesta gora poribo amattun. Sei otit jormo kormopholanor pudei tulibatte ei jonomor hinade amattun chesta hinade amattun obossoi hinade tha poribo. Te senottei somoyo hub, hub kom. Bej lamba suguro no hoinei ecche je ei Mahabodhi Temple, Mahabodhi Residential, Mahabodhi Education Residential Complex-or bidire je Mahabodhi Temple utti, iyeno, ei punyo pholabot khuboi huji, khub gorbito, hilla gorbito, muiyo ei adammi. Muiyo ei tomar adamor ikko manuj, ikko puo. Senotte bek hinede mui ei adamor puo ijebe, ei adamme ijebe, muiyo hinede mui more mui buk phule hinede bar guri parongge ai. Te senotte ei je amar adamot ittur porjonto amar sinte dhara, jara jara amar borjonun jara jara elak, tara ittur sinte dhara gurinei guri ittur porjonto enede je tuli anyon, aro ittun bej unnoti, ittun unnoti ok, iyen hinede amar aro odur bobissote next generation jara etton, tara yo jara jara idu agon, bekkune chesta ade ade, dora docche ade ade, hoda hoda mile mile gurinei aro ittun bej ittun unnoti, ittun unnoti guri pari para, iyen hinede ami mui Tothagoto Sommok Sombuddhottun prarthona gorong, bhikkhu songho sidiyo hinede prarthona gorong. Ar ecche je punyo pholabot jara jara iyot ubosthit oyogi, ei punyor hinede bhagidari oyogi, tumiyo tomar ei punyo jorme jormantor nijo sababo jonye loge loge tenede jotokkon porjonto nirban no po, punyo, jorme jormantor punyo, ei punyogani loge loge tenede ontime dugo mukti nirban hinede pottan huli jok. Ei Buddhottun prarthona, bhikkhu songhottun ashirbad dinedi mor badi hodagani ode ei duje dibo. Soni Dhamma Dokkon Song, Venerable Kusalananda Mahathero Bhante bottun dol dol Buddhor upodes, aja gorong bekkunor gom lagibo. Te ikkine ei badi somoyanot mui hoyekkan hoda batta hoinei, te sobabo sej guri dibo.